Музыка алыптаах эйгэтэ. Эпииргэ тыыннаах дорҕоон. Үтүө киһинэн Сахам сирэ тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыыр студия үлэлии кэллим ыытааччы Иван Тарасов, звукорежиссер бүгүн биһиэхэ Михаил Эвристеп. Дьэ, бүгүн сэрэддэ киһитэ буолла, араадьыйаҕа биһи быһа пииргэ тахса турабыт, онтон өрөбүл күн биһиги күөҕэ экраҥҥа көрүөхпүт. Бүгүн биһиэхэ тыыннаах дорхооммутугар ыалдьыттык тиийэн кэллэ. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Емельянов. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэр Александр, бүгүн эгиттэн биһиги биэс ырыыны кэтэһэбит. Оннуттан үгэс быһыытынан биһиги биэриибитин ырыаттан саҕалыыбыт. Дьэ бастакы ырыан. Бастакы Ким ырыата буоларый? Ефрем Степанович Сивцев «Таллан бүрэ» тылларыгар Валерьян Георгиевич Емельянов мин абаҕам музыкатыгар Түүҥҥү сибэкки. Дьэ күнү доҕоттор, бүгүн биэҕэ тыыннаах дорхооҥҥо Саха Республикатын үтүөлээх арты Александр Емельянов ыалдьытыр. Истиэхэйин. Көрөбүн сибэккини көмүс көлүйэ сары алтан сар кини сандалыйда киэһэ сулустарын угуйан Үөһэ дабайда сибэккини ыҥыран кистэл ньуурун арыйда тырыбыны тылынна халлааны одулаата сулустарын арыаллаан аан ый арҕалаата сулустарын угуйан иэйбит дабайда сибэккини ыҥыран кистэл ньуурун арыйда. Тахсыаду аныя сибэкки тайа саһыр илибири дыргыйа илин сигинэн ыһыр сулустарын угуйан Үөйбүт далайда сибэккини ыҥыран кистэл ньуурун арыйда сулустарын угуйан үөйбүт далайда сибэккини ыҥыран кистэл ньуурун арыйда. Күндү истээччилэр, бүгүн биһиэхэ студиятыр ыалдьыттыр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын солиһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Емельянов. Дьэрэ, биир бэтте бастакы ырыабытын иһиттибит. Дьэ, дьоло Дьокуускай куораппыт килбиэ кииниттэн радио студиятыттан сахалыы ырыа ньиргийдэ диэхэйин. Дьэ, то бастатан туран, бүгүн манна үрдэ элбэх музыкант Кэлэн олорор биһи студиябытыгар ол курдук дьэ домбра да баар, балалайка да баар, икки баянист олорор, клавишный инструмент, бас-гитарист, дьэ эрэ музыканнаргын билиһиннэр эрэ. Бу музыканнарым музыкальный колледж преподавателлэрэ уонна студена Анастасия Васильевна Каженкина Саха сирин үтүөлээх үлэһитэ уонна Емельянов Валериан Георгиевич Саха сирин туйгуна, Нам улууһун бочуоттаах гражданина, уоннаттан килбиэн, гражданскай килбиэн бочуоттаах Баяҥҥа ньуур бүгүн. Аха, бүгүн Валериан Георгиевич Емельянов, мин абаҕам, бииргэ төрөөбүт аҕам убайа. Кини ырыаларын биһи бүгүн ыллыыбыт. Бу үс ырыаны уонна оттон төрдүс бэһис ырыалар бааллар өссө. Сөп, истиэхпит. Уонна Мария Валентиновна Иванова Домра Саха сирин туйгуна, культура туйгуна. Дьэ, устудьуон доҕор. Уонна преподаватель. Устудьуон доҕор бутаата. Уонна студеммыт Белолюбский Саша, бас-гитара, төрдүс курс студена. Музыкальный колледж, колледж төрдүс курсун студена. Дьэ, онно бүгүн биһи клавишный инструмеҥҥа эмиэ. Уонна концертмейстерым мен Алена Давыдова. Биһи бииргэ үлэлиибит Аленалыын театр опера балета. Бүгүн оччону биир ария хаһан истэбит. Ыллыахпыт. Дьэ онно иккис баяҥҥа биһиги тынаадыр хооммут музыкана Иннокентий Готовцев. Иннокентий Готовцев. Саха Республикатын культуратын туйгуна. Сәп дьэрэ, Александр, кыргы курдук бүгүн сыаллай алта музыканнаах бүгүн дьэ Александр биһиэхэ студияҕа ыалдьытты тиийэн кэллэ. Күндү доҕоттор, иккис түһүмэххэ баар төлөпүөн ылыахпыт. Оста уоса биһи биэс ырыаны истиэхтээхпит. То бастан туран то күндү истээччилэргэ, күндү көрөөччүлэргэ бисиһиттэн саҕалыаххайын. Биэхэ тутунна дорхооҥҥо Александр кэлэн биирдэ кэлэн биир ырыаны ыллаан барбыта. Онно кэпсэппэтэхпит. Аха, блин, то биссиэххэ, көсүөххэ. Дьэ, хантан сылдьаҕын, хантан төрүттээххин, дьэ, уонна хаһааҥҥыттан, дьэ, бу ырыа эйгэтигэр киирбиккиний диэн таһаҕалыы булахпыт. Онтон мин кииним түспүт дойдум Ньурба Маара буолар. Уонна бэйэм буллаҕына улааппыт дойдум Нам Граб берега. Нам улууһа Нам улууһун Граб берега Граб берега. Сөп, дьэ. Вот, уоннаттан Хантан уонна туох диэтин? Хаһааҥҥыттан ыллыыгыный? Хаһааҥҥыттан ыллыыбын. Онтон оскуолаҕа хорга ыллыыр этим, үҥкүүлүүр этим, Молдавский народной станции үҥкүүлүүр этим. Уонна то улаханнык бэйэм сольнига хаһан да оҕо сылдьан ыллаабатаҕым. Кыбыстар этим сыанаттан, уопсайынан. Куоластаахпын да билбэт буоллаҕым. Онтон мин бу диэк туохпар аймахтарбар бу абаҕам былаана профессиональный музыкант, баянист баар буолла дии. Оннуттан аҕам ыллыыр этэ. Вот. Баритон куоластаата эмиэ. Вот. Эбээм эмиэ сопрано куоластаата колоратурнай. Биир кэмҥэ буоллаҕына Санкт-Петербург, Ленинград эрдэҕинэ консерватория ыллатан ыҥырбыттара киирэргэ онно. Сөп, онно онно барбатах. Онно барбатах. Онно блокада буолбут. Так, Александр эн бу ырыа эйгэтигэр төмүн хатара истүүпүнэн бастаан олохтан тутуу үөрэҕэр игин үөрэммиттээх. Мин буллаҕына военный училище Санкт-Петербурга киирбитим бастаан оскуола. Э, олох даҕаны дии. Военный булары офицер. Онтон туйун төннөн хаалбытым, табыллыбатаҕа. Вот, онтон буллаҕына ЕГИТИ диэн билигин билэҕит бары. Эти строитель улуса урут. Буллаана Якутский технический колледж строительного профиля. Уруккута була 14 ГПТУ диэн. Тутуу техникума диэхэ. Тутуу техникума. Эни билэрбитин дуу үөрэнэ сылдьыбытын? Онно үс сыл үөрэммитим. Аха. Аха. Үс сыл үөрэммитим, уонна техник-строитель диэн идэни ылыахтаах этим. Онтон музыкальное училище онно сылдьаммын ол Ольга Тардакинова дьыл сандаара кружугар сылдьыбытым. Ол онно дьэ куоластаах эбиккин диэн ону музыкальное училищеҕа көһөн хаалбытым. Мана Дьокуускай куоракка. Сәбдьэрин бу военный буолан иһэн тутуу техникумугар үөрэнэ сылдьан эссе дьэ. Бу музыкальный колледжка үөрэнэн бу билигин опера искусствотын биир чаҕылхай представителэ буолан саха оператын искусствотын биир чаҕылхай представителэ Александр Емельянов Михайловичтык. Сәбдьэрэ Александр билигин дьэ бу биһиги театрбытыгар үлэлии хамсыы сылдьаҕын. Ону тэҥэ буоллаҕына бүгүн биһиги Москваны эмиэ хаттары кыбытан лыаххайын диэххэйин Москва куоракка академическай театрга эмиэ баран үлэлии сылдьыбыттааххын. Туостан бу опера ырыаһыттара эһиги ханнык баара театрга үлэлиэххитин сөп буолаах диэн мин бэйэм сабаҕалыыбын. Сүдэ элбэх конкурска кыттыбытын, элбэх норуот рекордаларынааҕы опернай ырыаһыттар конкурстарын лауреата буолаҕын, дипломана буолаҕын. Ити туттан биир эмэ кэпсээн аазара күндүстээчилэргэ. Онно Москва туһунан лыхайбынна. Кылгастык кэпсээтиэм оттон музыкальный училище үөннэһиллэн уже конкурстарга кыттар этим. Уонна мин сыанаттан наһаа куттанар этим, бастаан үөрэнэ сылдьан. Салыбырыы турар этим олох, манна тобугум олох халыбырыыр этэ. Ону ити учууталым буллааны студенны ыртахпына балыыһаларга ити инбэлиттэр дьиэлэригэр иин диэн маннык ыллатар этэ. Чтоб били кутталтан, сыанаттан куттантан били ити барьеры ааһар гына. Онтон хаҕалаан ити конкурстарга кыра конкурстарга онтон туох бастакы конкурсум Владивосток международный конкурс ол онно кыттыбытым 2-3 сыллаахха. Онтон 2-4 сыллаахха уже икки конкурска кыттыбытым. Курс куоракка саас онно күһүн былаана Свиридов аатынан уже улахан дьоннор конкурстарга кыттыбытым. Эп, онно уже лауреат буолан кыайан хотон. Онтон былаана үтү үөрэнэ сылдьан уже. Эп, онтон АГИКИга үөрэнэ сылдьан ити 2-тыһыынча 2-тыһыынча 5-кэ алтаҕыллы. 2-тыһыынча 5-кэ буллаҕына бэһис курска сылдьаммын Санкт-Петербурга барбытым, Академия молодых певцов. Лариса Беслановна Гергиева салайааччы. Бу курс, да? Стажировка. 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 Ол онно сылдьаммын эмиэ конкурска кыттыбытым. Владикавказка. Павел Лисян диэн аатырбыт баритон аатынан конкурска. Онно Владимир Атлантов председатель болта ол онно миэхэ эмиэ премия биэрбитэ лауреат болтум онтон буллаҕына ол онно стажировкалана сылдьаммын Курскайтан эрийдилэр Курск куораттан бу Дмитрий Хоростовскай Хоростовскай кыайан кэлбэтэ кэлбэт буолла наһаа элбэх концертэрдээх Европаҕа онон баһаалыста эн кэлиэн дуо диэн миэхэ эппиттэрэ Бу Леонид Афанасьевич Марченко диэн директор Свиридовскай фестиваль директора. Ону үөрүннэн көтөн үөрүннэн оттон баран ыллаабытым. Үөрэммин эппиэтинэстээх туохха. Это ханнык театрга сүйдэ? Китинчэ бес сыллаах эти Курс куоракка. Курс куоракка тиэҥин. Сөп. Вот, онтон буллаана китинчэ алта сыллаахха буллаҕына Ити онно 2-6 конкурска кыттыбытым. Онтон 2-7 Вишневская, Галина Павловна Вишневская диэн центргар оперное пение олонно киирбитим. Бу Москва куорат батта дии? Ага, Вишневская атынан ырыа киинэ диэхэй оперная ырыа киинэ Онно үөрэнэ сылдьаммын переходка метроға была объявление көрбүтүм. Требуется солист оперы диэн Станиславского Немировича Данченко. Ону көрөн бараммын онно сүүрэн тиийдэм дии. Оннортон ыллаабытым. Хос ыллат-таллат булбуттара ыарахаттан ыарахан ариялары ыллат ыллаппыттара ону барытын ыллаан хайаан онно кыайан хотон контракт түһэрсибитим. Онно төһө өр үлэлээтиҥ? Онно биир сыл үлэлээбитим. Биир, биир Москва куоракка? Москва куоракка. Квартира билбиттэрэ служебный. Онно олорбутум үлэлээбитим. Онно биир биир сыл контрактаһан онно Ого дии. Травиатаҕа Хибла Герцмаваны кытталлаан. Вот уонна Пиковая дама Томскай. Уоннаттан ол Владикавказка эмиэ гастролга бара сылдьыбытым как солист Станиславского уонна Тверь куоракка бэтэрээннэри юбилейный сэрии бэтэрээннэрин бэлэх бэлэх концерт оҥорбуппут уонна поспредствоны кытта Москва поспредство. Иче 2 сыллар ортолоро дии хайын Александр мин Икки аҕыс сылла. 2008 ичи сылларга араайта манна кэлбин кэттэ кытта бисистим бухалаах этэ. Манна гырыһыт паара бүттен. Ол быһыгар былаан оттон Ростов-на-Дону музыкальный театрга үллээбитим эмиэ биир сыл. Вот. Онтон былаана Италияҕа 2010 сыллаахха Регалетта партиятын ыллаабытым. Конкурска кыттаммын эмиэ кыайан. Вот. Уонна, уонна ол сыл эмиэ бүтэһигин диэки мастер-класс аатырбыт Рената Брузон мастер-клаһыгар баран кыттыбытым. Онно Анна Дьячковская миэхэ наһаа көмөлөспүт онно. Сәбдер би алгы кэпсэтиэхпит эп Александр. Билигин буолан олох кылгас тохтобулга барабыт. Оны өссө үс хаалбыт ырыаны хайаан даҕаны бу иккис түһүмэхпитигэр истиэхтээхпит. Музыка алыптаах эйгэтэ. Эпииргэ тыыннаах дорҕоон. Үтө киэнэн Сахам сирэ тыыннаах дорҕоону көрөссе олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Емельянов. Үтүгэнэн. Саяға санатын сарған астан Ырайга үтөктүн ырыалаах олорду Араҕас сарыалы айхаллыы улаатар Амарах волчаны алгыһын ийэлэр Сибэкки талбата Симэтин тулатын Убалы талбардан Кутун кыс тутуохту Араҕас сарыалы Айхаллыы улаатар Амарах уолчааны Алгыгын ийэлэр Күндө күс таптала Кыйдыга барары Алай күн сарыала Арыаллы волчаны Арага сарыалы Айхаллы улатар Амарах волчаны Алгыгын доғоттар Араға сарыалы Айхаллы улатар Амарах волчаны Алгыгын доғоттар Дьэ курдук күндү доҕоттор Александр Емельянов бүгүн биэхэ ыалдьыттыр уонна бүгүн биһиги уопсайа үс ырыаны истиэхтээх этибит бу эн убайын хоруйбут ырыаларын аха бу ми Мин абаҕам Валериан Георгиевич бу суруйбут ырыата эмиэ. Уонна народный поэт Василий Сипсев тылларыгар. Сөп ырыаната? Алгыс ырыата диэн. Алгыс ырыата. Хүддэ оло өрүк күрүүлээх. Шей барыны ыһиттибит күндү доҕоттор. Сеп, дere, билигин Испиктээкиллэр тустарга тустарынан кэпсэтиэхэйин. Этэргэ дылы дьэ бу опера диэн, ото бу культура биир искусство чыпчаала буолар. Эн булан оттон бэйэҥ куоласкынан бас баритон буолаҕын. Ол атыттан хаһан эрэ маннык тиийбиттэрэ. Үксэнэр хотя мөкү соҕус, этэргэ дылы туох диэн буоларый? Оруолларда. Отрицательнай геройдары оонньууллар диэн этэллэр. Кырдьык оннук да. Оннук элбэх. Холобура бу Ньургун Боотурга эн уот уһутаакыгын холобура. Да? Ньургун Боотурга уот уһутаакы, ити Паяцыга Тонио, Евгений Онегин, Онегин эмиэ отрицательный буолла буолар буолла биир. Оннуттан элбэхтэр. Тоҕо инниги? Онтон баритон бэйэтэ оннук туохтаах. Оннук композитордар оннук хуруйбуттар. Айан таһаараллар дии. Онтон үчүгэй баа туохтар бааллар эмиэ. Оруоллар бааллар эмиэ. Тон аҕа оруола гин буолуу, ыраахтааҕы оруола буолуон сөп буолуо дии. Графтар игин. Олобураннук. Сэбдьэрэ бу эн үрдээх элбэх операҕа ыллыыгын, курдук «Князь Игорь», «Травиата», «Кармен», «Дон Жуан», «Пиковая дама». Бу опералартан саамай сөбүлүүр, оруолун уну саамай сөбүлүүр опера ханнык буолар холобур? Саамай сөбүлүүр. Тус тус бэйэҕэр. Оттон саамай сөбүлүүр мин холобура Верди операларын сөбүлүүбүн. Конкурска кытта сылдьыбытым эмиэ Вердивские голоса диэн Хосе Каррерас председатель этэ. Вот. Онно как раз мин коллегам Юрий Баишев кыттыбыта уонна Гаврил Николаев эмиэ кытта сылдьыбыта. Верди, Травиата тоҕо хаан эрэ манна кимэрэ кытта эмэ кэпсэттим этэ. Баишевы кытта кэпсэттим буолаата. Эмиэ Верди диэбитэ буолааҕа. Тоҕо кинини бу хөбүлүүллэрий? Хүдэ еще мелодикалаах. Киниэхэ мелодиката уонна оттон туга оперный именно оперный композитор. Наһаа үчүгэй аккомпанеменнаах, удобнай. Мен қаны тыҥнаахты көрөлүкпүн, холобур истеликпин бу холобур травиатаны ген. Телевизорга көрбүтүм, билден турар. Киһи вокальный били тугун арыйар онно. Возможностарын. Биэхэ истээччи кыттыһан эрэр. Би телефон улан биэхэ ин өлө истэбит. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбан Турантаев. Дьэрэ. Үтүө киэһэн. Бу кэлин бириэмэҕэ балет театрыгар үчүгэйдик ыллыыр уолаттар элбээн эрэллэр. Ол быыстарыгар Александр Степанов диэн эмиэ Москва баран лауреат буолбут уол иннэ баар. Мэҥэттэн төрүттээх уол. Береника Степанова убайа. Ол таһаараҥҥыт эмиэ ханныгар балаһыанньаҕа Уйбаан ыллатан тылла үчүгэй буолуо этэ. Александр Емельянов уол уолу билэҕин да? Билэн бөҕө булла дии. Ити мин учууталбар Валентина Ивановна Колодезникова Саха сирин үтүөлээх артистката кини билиин да үлэлиир киниэхэ үөрэммитэ, киниэхэ бүтэрбитэ эмиэ. Биһи биир школабыт эмиэ. Александр Степанов. Конечно, билиин үлэлии аҕа сылдьар, үлэлии хамна сылдьар. Сөп дьэ, Александр, өссө биир ырыата истиэхэйин. Төрдүс ырыабытыгар киирэбит. Дьэ, ханнык ырыаны? Төрдүс ырыа буоллаҕына Луҥха Өлөксөйө Алексей Калининскай музыкатыгар Афанасий Гуринов Арчылаан тылларыгар Элиэнэ эбэкэм эн ааккар. Сөп, дьэ истиэхэйин. Элиэнэ, Элиэнэ эбэкэм, эн ааккар долгуйа истэбин. Үс саха үтүмэн үйэттэн үөдүйбүт үрдэбит үөрүүтүн. Элиэнэ, Элиэнэ эбэкэм, эн ааккар киэн тутта истэбин. Күн өркөн улуһум күрэнин, көҥүлгэ сырдыкка дьулурун. истэбин Кыталык алыптаах тойугун Күөрэгэй кынаттыыр ырыатын Элиэнэ, Элиэнэ эбэкэм Эн аккар аймана истэбин Айылҕа бүгүҥҥү инчигин Ан дойду сарсыҥҥы дьылҕатын Элиэнэ, Элиэнэ эбэкэ, эн аккар мин сөҕө истэбин. Бу олох эҥсиллэр тэтимин, барылы баргыйар балханын. Элиэнэ, Элиэнэ эбэкэ, эн аккар эрэнэ истэбин. Көп дьонум күргүмнээх уруйун, көмөллү күркүстээх дуоранын. Афанасий Гуринов арчылан тылларыгар уонна Луҥха өссө мелодиятыгар Өлүөнэ Өлүөнэ эбэкэм эн ааккар. Өлүөнэ эбэкэм эн ааккар диэн бэттээхэрини иһиттибит. Баяҥҥа доҕуһулаата Иннокентий Готовцев. Махтал. Сеп, дьэрэ, туох былааннар баалларый? Театргыт билигин тон хаҥатта хаҥа премьералар хотору-хотору буолаҕай тураллар буолаа билигин театрбытыгар. Инньэ киириэххэйин хаҥа саҥа Билигин опералары буолла. Хүрүһэхтэнээри тура ханнык тохтот билигин туралларый буоллаҕына уонна бэйэн былааннаргын кэпсээ. Саҥа дьылга бэлэх унаара турар биһи театрбыт оҕолорго Бременские музыканты диэн мюзикл көрдөрүөхтээхпит. Вот. Эти мюзикл курдук болор или оперетта болор? Мюзикл болор. Чисто мюзикл диэн болор. Кыра эрдэхпиттэн биһи бары ити мультфильмнары көрөммүт ити баар батта ровно ол курдук кынан баран тыллардаах туохта действиялаах болар. Бу оҕолорго дьоно остуоруйа диэхайым булла. Вот бременские музыканты. Бардын арыйан кэпсээбиппит. Ануфриев, Муслим Магомаев тиэхэйинчэ. Сэп. Оннаттан Бу ый сэтинньи хүрбэ алта чыһылатыгар бээтиҥсэҕэ киэһэ алтаҥаартан барыгытын мин биир дойдулаахтарбын ыҥырабын мин кэнсиэрбэр айар киэһэбэр вот онно буоллаҕына итальянец Алессандро Биччи дирижер кэлиэхтээх бу кэтэһэбит уоннаттан биһиги сүрүн ырыаһыттарбыт театр ырыаттарыллыахтара оркестрбыт уонна хуорбут ылыахтара. Бу сэтинньи хүбэһэттис күнүгэр диэтин. Хүббалта күнүгэр. Хүббалта. Сэтинньи хүббалта күнүгэр. Түгэнинэн туһанан барыгытын ыҥырабын. Дьол оччону оркестрынан сылы өтүн бу атын иһиттин дирижер иин кэлэр эбит Ну бу хаттах кини эрдэ кэлэр дуу или бу репертуарга не эдэттен билэр дуу бу дирижер холобура. Биһи булла манна баскытын кэлбэт уже хаһыс да кэлиитэ. Бу Феодосия Шахурдина, Григорий Петров айар киэһэлэригэр кэлэ сылдьыбыта, ол иннинэ эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Уонна оттон конкретно бу спектакль Сибиискэ сүрүллүн туруора ин кэлэ сылдьыбыта. Биһитини кытта сотрудничайдыыр, саха эрин наһаа таптыыр. Ол иһин кэтэһэбит бу кэлиэхтээх бу күннэргэ. Сөп, дьэ театргытыгар, биһи театрбытыгар диэххэ саха норуотун театрыгар, опера театрга төһө көрөөччү сылдьарый? Кэлиги кэмҥэ. Холобура эн хим тэҥнээн көрө бу эн тоҕун сылларда быһа дьэ бу хүббэттэн таха сыл үлэлээбит киһи Наһаа тоҕуону сылтан буотах наһаа кырытыннардын. Чолото хүббэччэ сылы ырыттаҕын дии. Иккитинче биир сылтан үлэлиибин театрга. Вот онно Кэтээн көрдөххө Кэтээн көрдөххө билигин элбээтэ. Билигин сылдьар. Операны сөбүлүүр көрөөччүлэр, истээччилэр элбээтилэр. Элбээн ол үөрдэр наһаа. Уонна өттө барыгытын эмиэ сылдьыбатах дьоннору кэлэ сатаан, көрүүн, истэйин диэн ыҥырабын. Оччону то билигин этэллэр дии, куоластаах ырыаһыттары истибэт кэмнэрэ, үйэлэрэ диэн ааттыыллар. Билигин музыка, тэтим, бит кэмэ диэн ааттыыллар. Ол иһин оттон куоластаах ырыаһыттар ырыалара холоро улаханнык аатырбат диэн этэллэр. Онтон хотору төннүө да. Төннүөхтээх ити буллаҕына ити дьон биһиги искусство курдук истэр буолуо да. Аан дойду холобура Россия буоллун, аан дойду политиката, государство өйүөн наада. Оччоҕо бу холобура телевидение нөҥүө, радио нөҥүө бу классическое искусствоны өйүөххэ наада диэн. Тоҕо диэтэххэ бу биһи үүнэр көлүөнэбит оҕолортон хаҥалаан улахан дьоҥҥо дылы бу воспитание холобура үчүгэйгэ, кэрэҕэ, сырдыкка угуйар искусство буолар. Ол иһин биһи бэйэбитин убаастыыр буоллахпытына сөп, бу хайдыахпытын баҕарар буоллахпытына, үчүгэй олоҕу баҕарар буоллахпытына, биһи бу операҕа, классикаҕа, балетка диэхпитин наада. Бу народнай инструменнарга буоллун, концертгэ ити народный театр, народный танцы Үҥкүү театра, оркестр, саха оркестра. Канада, холобура, ити уонна биһи театрбыт. Ол саннан ти искусствоҕа диэххэ наада. Үчүгэйдик хайдар үчүгэйгэ баҕарар киһи. Киһи үчүгэйи ханыыр киһи. Ханыан баҕарар киһи үчүгэйи ханаан, сырдыгы вот оннук. Сөп, дьэ бүгүн булана народнай ырыалары иһиттибит. Онно то бу бэһис ырыабытыгар. Дьэ ол түмүктүүр ырыабыт диэн буолар. Дьэ операттан быһататта. Оннуттан классикаттан неаполитанский неаполитанская ырыа. Рудольфо Фальво «Скажите, девушки, подружки вашей» диэн бары биллэр ырыа. Диччи танчелло буе диэн. Дьэрэ, истиэхэйин. Күнү доҕотор бүгүн биэхэ ыалдьыттыыр, ыалдьыттаата Сорус бүгүн үтүөлээх артыһа Александр Емельянов. Dici tancello sta compagna vostra, ch'aggio perduto sonno e fantasia. Ca penso sempre che tutta vita mia in cielo volesse dicere, ma non ce saccio di. A voglio bene, a voglio bene assaie, dicitencello buie, ca non m'ascordo mai. E na passione chiù forte na catena, ca me turmenta l'anima e non me fa campar. Dicitencello che la rosa è maggio, che sai più bella la giornata è sole. Da bocca soia più fresca de viole, e già volesse sentere che innamorata è me. Te voglio bene, te voglio spezza mai. Suono gentile, sospiro mio carnale, te cerca con mal'aria e voglio per campar. Скажите, девушки, подружки ваши, Что я не сплю ночей, о ней мечтаю, Что всех красавиц она милей и краше. Я сам хотел признаться ей, но слов я не нашел. Очей прекрасных огонь я обожаю. Поверь мне, что иного я счастья не желаю. Поверь, что страстью как цепью к ней прикован. Хочу тебе всю жизнь отдать, тобой одной дышать. Дьэ күндү истээччилэр, эһиги тыыннаах дорҕоону иһиттигит. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.